Okei, päämatuli Räpi. Pane Asko Räpi. Ma olen Räpi, madrus. Ei, nii sa pisa kastri. Asko, tee Räpi, madrus. Pange, pange. Ma Räpi, madrus. Ma ei hoppuda sinne välja. Oh, tee Asko, Asko. Anki selle, mis kastseb Räpi, madrus. Asko, mis? Tee Räpi, madrus. Tee Räpi, madrus. Väga häed on. Tee Räpi, madrus. Pane tagasi, tee Räpi. Pane, pane ise. Ei, pane ikka meie. Sa Asko täis Räpi, madrus. Räpi, nii Räpi. No. Asko tee mingit salmi. Juhu, Räpi, madrus. Tavalik või kõrval. Kui täis putin on? Nii, aga ta on õttu. Oi, täis putin on. Täis see sajak. Asko, pane uuesti pähe. Pane pähe. Pane pähe. Pane pähe endale. Pane pähe, taia. Ma elame viitsi. Ma elame viitsi. Pane. Tere. Asko. Ma teen ise. Kärg, ära tee. Nüüd on üldse naljakas. Nüüd on üldse naljakas. Ma hakkan nutma kohe. Mees kõimustab. Sobib! Merilis, nii see üldse nalja on Asko, et väga. Asko, tee nüüd räti. Asko, tee pulli! Asko, ära joo enam. Asko, tee joob jälle. Asko, ära enam lase. Asko, ära võta rohkem päeval. Muidu see üldse on nalja. Kuuleme tümmi. Ketter, jaad. Äge laul! Tule meie sauna! Tule meie sauna! Tule sauna! Tule tipukene sauna!